Dzina langa ndine Malinga Moyo. Ndinabadwira m'mudzi mwa Alingaliro, mfumu yayikulu Kasisi, mphepete mwa mtsinje otchuka m'Malawi muno wa Shire. Alendo amati kuno ndikotentha, koma kwa ife kuno ndi kwathu ndithu. Kukatentha kwambiri timaziziritsa matupi athu pamenepa. Ayi, chimwemwe chimapezeka ndithu pamenepa. Mtendere weniweni ndinawupeza pamenepa. Eya, inki tinamwa ndithu mpaka na form 4, koma nkhani yayikulu ndiyoti ine ndi mkazi wanga tinakumana pa sukulupa, ndipo pa mtengo uwu ndi pamene ndinaponyera Chichewa kwa mkaziyo. Uyu ndiye mkazi wanga Taziona, ameneyo ndiye mwana wathu Chimwemwe, amene tamudikirira kwa zaka 7 anthu akumatinena mbali. Hey man, akasoma. Sandilandireko. Kupita chipatala. Watani mwana Malinga Moyo? Wangoyamba dzulo kutsegula. Basi tinubere kitse timange chipatala. Anesi. Mwazuka bwanji azimayi? Ndazuka bwino. Pano pafa tingokambirana zinthu ziwiri zitatu zokhuza ukhondo mmene tingasamalire madzi athu, komanso tione kumene timagwiritsa ntchito monga ngati mmene timakabiba. Timazoti madzi ndi moyo. Madzi ndi moyo, komanso madzi omwe tikakhala sitinagwiritse bwino ntchito athanso kutionongera moyo wathu. Chinanso ndichokuti manyeti anthu ambiri nthawi zambiri manyi amwana ngati uyeti timatha kugwira manyi aja, mwinanso kukagwira zokudya zina, timanena kuti manyi amwana ndi osadwalitsa eti. Koma manyi amwananso titha kudwala nawo chifukwa iyeyi amakhala kuti akutulutsa zinthu zoyipa m'thupi mwake, tizilombo tomwe timatha kuyambisa matenda otsekula m'mimba. Chinanso mmene mukuonera kumuzi kwathu kuja kulibe zimbuzi eti, anthu ambiri akungonyera ntchire, zimbuzi kulibe, zimene ziyaso zitha kutipangisira kuti ifenso tidwale matenda otani otsegula m'mimba. Komanso anthu ena amatenga ngati matewera kupita nawo kuchire kukachapa kunyanja, kumene kuja amakhala kuti achapira mu madzi muja asiyamo matenda otsegula m'mimba. Ndiye ifeyo timapita kukatunga madzi amene aja kubwera nawo ku nyumba timamwa, ndiye madzi aja amatha ifeyo kutidwalitsa matenda ngati otani otsegula m'mimba. Komanso sikuti tingadwale matenda otsegula m'mimba okha, komanso tithanso kudwala zinthu zambiri kudzera ku madzi amenewo. Tikumvana? Usagwira mkono. Luani. Akupeza bwanji pano mwanayo chifukwa ndamuona kuti wafoka kwambiri. Anafokadi kwameta muonera ndikumpasa mankhwala, ndikamafika mmawa apeza bwino. Koma zinayamba bwanji? Zinangomuyamba dzulo usiku, ndeti matitembekezerayo. Dzulo? Yeah. Koma paja timanena kuti munthu akapanga chimbuzi cha madzimadzi katatu ndiye kuti watsegula m'mimba. Anesi, ndinawawuza kuti akadzulo, koma iwo amakani. Tazingomvetserani inu zimenezo mumazidziwa? Anesi, ife timayendatu m'maphabu ndipo timaphunziramo zambiri, koma awa sayendatu mwa azinzawo. Ngakhale m'mudzi mwathu mukakhala kuti muli msonkhano, sabwerapo pa msonkhano. Koma amayi mukuoneka kuti ndinu ozindikira, mukuoneka kuti mumatha kuwerenga komanso kulemba. Ndi chifukwa chani simmapita nawo m'misonkhano? Chifukwa misonkhano imene itha kuthandizirani kuti mukadziwe nawo za umoyo. Tikatero ndeja? Ndi chani ndikuti chani? Munandikwatira zimenezo? Kodi iwe ukufuna kuti udzindilamulira ine? Ukufuna kuti udzindilamulira ine? Chaka chino chachingati anthu azisiya zawo azikamba za ine, kulikonse ndingayenda azikamba za ine, ndezikalephera kwamwamo ndimakamuamuwa pofuna kuti ndiwale zambiri. Mukuona ngati ine samandinena? Mmandiona ndimapita koyeza pakhopa munthu ine, ndimacheza pakhopa nga ndimadziwa kuti anthu amandinena. Ndiye ndikuwuza chaka chino chachingati Let me, I tell you, Chaka chinonso chikanguti chatha, no mwana. I swear to you, mmodzi achokapo pano. Tayankha ndithu. Anesi, anthu amati Amakunenani kuti chani? Kuti takhala zaka zambiri, zaka 7 tilibe mwana, ndiye nangopanga chiganizo ndi amunanga kuti tizingopanga zathu pakhomo. Misonkhano sindimapita, ngakhale amunanga amakhale opita umo. Anesi, kumowatu sikuti timakapanga chanichani, komanso wina nditati ndamumva akuyankhula zimenezo nditayaka, nditha kumpanga zinthu. Pepani kuti munakumana ndi chipsinjo choterechi, poti anthu amachulukira kupereka chigamulo, koma dziwani kuti amalinga moyo ndi akazi anu ndi anthu ofunikira kwambiri kumudzi kuja, kuti ndinu anthu oti mutha kufalitsa uthenga okhuza kusekula m'mimba, komanso mudzi uja utha kupangisa mwana kuti akule bwino, komanso mudzi omwewo uthanso kupangisa mwana kuti asakulenso bwino. Mwatimanga masambatu pamenepo, anesi. Kutengera ndimene anafotokoza amayi malinga moyowa, amakayikira mango, koma nkhani si mango, ndi madzi. Oo. Kodi mmatunga madzi kuti? Timatunga madzi pa mjigo, koma mjigo wathu unawonongeka, ndiye panopa timakatunga ku mtsinje. Pamenepo, chifukwa ku mtsinje kumapezeka zinthu zambiri zosiyanasiyana. Anthu amatha kutenga matewera kukachapira ku mtsinje, komanso anthu ena amatha kukabibira mu mtsinje. Ndiye mayi malinga moyo anapezeka kuti anatsukira mango lomwe mwana wawo anadya, zimene zidapangisa kuti mwana wawo asekule m'mimba, chifukwa madzi amene anatunga aja anali ndi tizilombo toyambisa kusekula m'mimba. Anesi, kusonyeza kuti sitikuyenera kugwiritsa ntchito madzi akumtsinje? Ayi, mutha kugwiritsa ntchito madzi akumtsinje pokhapokha mutakhala kuti mwayikamo mankhwala oteteza ku matenda monga ngati WaterGuard. Ndi amatani? WaterGuard ameneyi ndi mankhwala amene amayikidwa m'madzi. Timatenga kachivindikiro ka WaterGuard kaja kuthira mu paketi ya 20 liters. Ikakhala 40 liters timathira tizivindikiro tiwiri ndi kuvindikira. Pakatha mphindi 30 titha kugwiritsa ntchito madzi amenewa ndi kumwa. Basi anesi, ndikangochoka pano ndikapanga zimene mwanenazo, komanso tikakhala pasi ndi azinzathu am'mudzi mwathu, cholinga choti tikonze mjigo, tiyambirenso kumwa madzi apamjigo. So kwambiri. Chabwino, ichi muchitengere chamwayi, chifukwa kuti munakhala panokha, simumakhala limodzi ndi anzanu, zapezeka kuti mwana wanu anadwala chifukwa simmazindikira china chilichonse. Ndiye mukachoka pano, mukapita ku nyumba, mukakhale ndi anzanu kuti mukathe kuphunzira zinthu zina zokhuza za umoyo kumudzi. Mwamatu, madam. Zikomo. WaterGuard ameneyi ndi mankhwala amene amayikidwa m'madzi. Timatenga kachivindikiro ka WaterGuard kaja kuthira mu paketi ya 20 liters. Ikakhala 40 liters timathira tizivindikiro tiwiri ndi kuvindikira. Pakatha mphindi 30 titha kugwiritsa ntchito madzi amenewa ndi kumwa. Tikatere Chiti. Chimene yoyo yabe madera mutsinjechi. Kodi inu mudayamba kucheza ndine? Musatinyasepo apa. Simuzozori mutsinje mwifero ndi mmene madzi timatunga madzi okumwa mmene munthu tikagwiritsanso ntchito ku nyumba. Kodi mmazilenga nkhati ophunzira iniyo? Suja kanthu pita wako anadwala kaja. Sikanadwa iponya nkhaidwe yako mmene umakajabe madera mutsinje. Anthu akadzadwala kolera mudzi muno ndiwe ndi kamwana kako kanthu pita wako kaja. Zimene zizo zimene zochabe madzi mutsinje matewerazi ndi zimene zikupangitsa kuti matenda otsegwa mimba afalikiye mudzagonja ndale zanuzo. Hey, malodza. Kolera mukuti ifo ngabwe ndifo yaife kufeni kuchabe madzi ine. Mudzasiya ndale zonsezo mudzagonja kuti matenda akolera atafalikiya. Afalikire. Khali matsegula mimba niniyo kamthumbidwe wanu kaja ife singatsegule mimba ayi. Mudzasiya. Tidzasiyayi tizichabe madzi matewera. Mudzasiya kuchabe madzi. Fo madzi omwe ife. Kanthumbidwe wako walenga ndidzoka dzingatusa kubereka ayi. Ndiwabereka kanthumbidwe wako jositi nyasa ife. Ndi pamene munandipatsiyeniyo mavuto. Mavuto achani? Mimba. Kolera akadzafika. Gazi. Akulandirani ino nthawi yokuti tidutse alangizi athu katwaye kuti msonkhano uli wawo. Ulemu upite kwa mfumu athu alingalira komanso ndi nduna zanu zonse, komanso ulemu upite kwa azimayi muluku komanso ndi azibambo ndi atsikana, komanso ulemu upite mwapaderadera ku banja la abambo ndi mayi malinga moyo. Tiye aombereni m'manja. Banja la malinga moyo anabwera dzulo kuzandidandaulira malinga ndi chitidwe umene uchitika mudzi muno wa umve. Ide dalangizi azimayi mudzi muno atayilira atayimowa sakuphika bwino ya azimayi mudzi muno. Ide dalangizi iyo inali commercial, iyo timati commercial break inali zongo ndemanga chabedi. Eya, komano panopa ndionena kuti pali khadi imene anabweresa banja la malinga moyo imene akudandaula zinthu zingapo zimene zikuchitika muzi wathu muno walingalira. Pali zinthu zingapo zimene zikuchitika monga za umve. Chinthu choyambirira ndichonena kuti anthu kunomo ndionena kuti ambiri tilibe zimbuzi, komanso ambiri tikumakanyera kutchire zimbuzi sitinakumbe. Ndiyeno panopa tikuyenera kuti aliyense akhale ndi chimbuzi, tizola chimbuzimo, komanso ena kumapiranso pakana kumtsinje wathu wachire kumakajapira matewera, komanso ena kumakatunganso madzi konko madzi okumwa zimene sizili zabwino. Monga mavulayi kubwerayi matenda otsegula mimba tikhuza kudwala matenda a kolera. Pali ena iti anakaba pakana zisulo za panjigo athu umene tinawo pamusipa. Ndizoona zimenezi? Alangizi ine ndi mangu ngakhale nthawi yanga isanakwanenyi, koma amene aba chitsulo pa jigoyo ndingamutchule. Inu mukudziwa munthu yena anthu simene ayichite apa ndi ati munthu anthu ini apa inu. Nuso mupatsa bwanjinu anthu simene ayichite apa. Ndiyeno panopo tingofotokozapo nkhani ya abalu. Abalu ndi chimbuzi chimene chimakhala cha 1 mita. Chimakumba chimbuzi cha 1 mita, komanso chimbuzicho chimakhala ndi silabu yake. Chimbuzi ichi tikamalowamo ndionena kuti timatenga phulusaso nkumathira, ukalowamo phulusa kumathira, cholinga chonena kuti tizakolole pamapeto pake. Komanso manyowa chimapangitsa manyowa. Tikakhala kuti chazaza chimbuzi chija ndionena kuti timachosa silabu ija kukwirira, kenako timatani timazalapo mtengo wa zipaso. Chimbuzi chimene chimatithandiza kunena kuti tizilowamo kuti aliyense asadwale matenda akolera osegula mimba, ndi aliyense akuyenera kuti akhale nawo tundu umene wa chimbuzi cha abalu. Tithokoze mauthenga onse aperekedwa monga mwa sero limene tinali nawo pompano timaonera lija lotena za uthenga okhoza matenda osegula mimba. Ndiyeno panopo tikufuna kuti tikambirane kuti tingapange bwanji kuti tipewe matenda otsegula mimba, kuti muzi mwathu mwalingalira muno pasapezekenso wina amene azadwale matenda akolera otsegula mimba. Tipange bwanji? Inde alangizi titakhala pasi kukambirana taganiza kuti tisonkhe ndalama pang'ono pang'ono. Chikuti tikonzesere mjigo uja. Chifukwa mowa tikumwawu ukumakhala wamanyi. Zimene akuyankhula munthu wamowazi ngakhale zikumveka ngati zachimowamowa choncho, komano ndikuona ngati ndi nzeru yabwino kwambiri. Titati tasonkha ndalama ndikukonzesera mjigo uja, zikhoza kukhala zinthu zothandiza kuti tizimwa madzi aukhondo, chifukwa mvula ikagwa zipangisa kuti matenda osegula mimba apitilire. Pepani afumu, ndikupepesa mayi Malingamoyo zimene ndinapangira ku mtsinje potunga madzi timachapya maro yakutsogolo, sindimadziwa kuti nkhalidwe umene ndi woyipayi. Pepani.